Come tallis Ceolas animal son duas international project was is Ryan Joe Gilly Bridge Naomi car up a meerbalach na Harens le Barst East as middags de meeste na Jean de feich volle in Slovenia. This category recognises an individual, event or organisation that best places Gaelic in an international, non-English speaking context. And the finalists are Ceolas. Hana hukal kri gehad we thinking monogly agus balhoki was not the net gadidu. It's a delight for me to announce that the international award goes to Michael Tasha, kann ich vielen herzlichen Dank. Dwi'n Ceolas gyda'r ddeun, dwi'n Ceolas gach bliana, agus am I ofys am toes ywns fi'n tor am nwy's jes taingas am si'n cydioch. På grund av säkerhetsskäl måste säkerhetsbältena vara fastspända och handbagaget på plats. Ända tills löste säkerhetsbältet är slut och planet helt har stannat. Vi hoppas att ni har trevligt ombord och vi önskar en trevlig fortsättning på dagen, trevlig veckoslut, tack och välkomna åter. Joka meillä molemmilla rakas on, vain suuren naimia tuon pojan poloisen, joka meillä molemmilla rakas on. Sinne as dócha seo an féháin agus há sin tuáil misneach gas agus sa féin fistrachu mai dhéon sa sin féime gaon an dagáil. Tá sin féich cin chomá agus chocutramach sa há tuáilach mór son neáin. Tuáil anáte imimeach agus há sin is clúidir is féich cin mai dhéon a féim há sinna dhéanú an scíide seo. Cha tuáilach mór a seo thuáil chun fichiid blianana deis. Son dachaí dhéanú gan cheolach go héin agus bhan ósin ha déite tuna dúirt go mór tuna cheolaí seo. Agus cúteach go há bechgacha go ba chóir gan cheol ach go bhí. Tíad chas an láte go bune sa seo méan na grún tí túbh ocha as a chuile tíadach for bhfuil geolach go san idirstéocha. Sa sin go bá feisce na bechcha na hacanne a geolachane as a scíide an an núist agus a sin is buine granta sin ba cháir dacha Ceolas And in '93 we got this real concert hall. Still only half of the concerts during the festival are organized here. Some are still in the neighboring school and one a day in the church. Now after 20 years of activity we can say that this hall absolutely is needed, even though there are only less than 10,000 inhabitants in the Kuhmo city. We have a music school here in the Kuhmo Arts Center, and they of course organized both children's concerts where the students of the school are performing, and also the teachers and visiting teachers and many other things. This concert hall walls are made of local pine from this Kainuu region. The carpenters who did the work were local as well. In Kuhmo we have lots of very green energy. We have a big sawmill here, and the remains of this activity are used to produce energy. We are using that energy, and so far it seems to be that
to keep up this size of a building with 30,000 cubic meters, it's cheaper than was thought beforehand. The Art Center is organized by the City of Kuhmo and the Chamber Music Festival. We are organized as a limited company, and the majority of the shares are in the hands of City of Kuhmo. I have to say that economically, the owners of this art center are very understandable. As shareholders, they pay a bit more than half of our yearly expenses. And that is important because we don't want to be asking always first question for the ones who need this hall. We don't want to ask whether you have money to use this hall or not. We are starting from the activity, and we believe that with the pricing that we have, the bill will be reasonable. Chanil chico nach el gilop aun de guis jags de Ceolas mar farst in project show. Ha uavsach kutrmach gewilchin keelchin international de Janu. Duine ek wil an a shane ans gachshort shane ek ide international. Agus hat munje diist het sinechkin ek keelin agus kolauerchen goed Ceolas dog. A gevarch de sin ha misunje gekala kutrmach de wunje diist chain. Gewila a shouting heeft gewil doelges shane watchet as an jelan agus gebegorgen sinne gian agus vros nog agus ganse hasin de kutrmach de zo pies urne vitast. Oscar tours auch mi nam bium ogul di trial au jest nam belnarste saunukat hamovian geroke boad mi mare gaun nam vaste bekken hiel is boy of loom tot hagenen is gade huajen Lord hate Hamish gematrike chickas oren en chickas gaelic. Het fik alapas gejara hami vi aan de niemand gaat je fik een duur kema forste nog een karmen chein. Ach ganil mi de trich vi chickas oren de gunje ha filante. Munje uist als chickas oren ga. Wij samsunjen gewel schönen wie uamsach mago hin fechten. Gaan ne waan gewel doen van te vermoeien kaal ujas na horen. Gewel doen van ski dat op hin. Gaal oei als de horen waar de scheen zo gangstig kach. Naun sna helje snav na che Snoa jedes mi kroch haling sa helle Wel, fi'n sy'n nog ysdiwch van een lopen er aan een heel nog heen. Tjolwch na heibalwch is gaharag Miriam. Yn lein zootje as een heel nog. I heen crinioch agor aan een tjolwch. Is een kudjoch chaiach am hyn tron y project tro edrych hwrt gael gymi ag eich am hawl lioran. Cydwch hasgoliolus na hawabe cwari yn gan y horain. Bysyn gilydd y hasgyd ag Ceolas agos a ffwsgylch ga dynia hyn i ieistioch yn y horain, hyn y lefyn yn horain, hyn i ieistioch yn y horain agos fym dyn o'ch tro hydje gy hwysig dynia gol yn y horain sy'n Cwyw had y gyri sein am yn ymwneud cergil sein, no, y concert yn no, gofch yn y fod lo, na bydd byd had y gyri iawn i lo, ac yn dos i'n bio yr eistiodd. Wel, iawn sy'n mynd hwafas, fo fi leib y project tro. Chyd mi iolus er dynia, chyd mi iolus er sgire as nach rwmi, cho ffydd iolwch, gad y hamir fi do gwyis, jyst o'n ymwyddoch blion. Ach, farog gyda sy'n, hau ffain dy iachdri hwsialte, agos deachdri na coiasnog doi ben yn ddyn o chwlcala sy'n ffwn y horain agos sy'n rwyd stoch ys mwhwg mysias agos mwhwg plach o hyn. Rhaid mi eisiau 3 differ rwtyn. Sy hi at arche. Rhaid mi crynnychwch je enymyn barst a ysd y tŵa. Rhaid mi crynnychwch eid enymyn agos bycan echtri behe. Ys o'n gach barst agos eisiau yn y horain y rhaina.
agus chur mí a chulasú cála ó ha mír son godas a chruúchaig fan an fai daine na fachglanas na féin son na hádain. Ach uan an chanélas ag daine cat an faiad an festival sin. So ma ha festival sin ula cála bí nas asig stoch a gaibh na fachglanas na féin a lorach. So darna út a dain mi. Van mír son súl nas minitiige a háirsteid cimime a bheit daine clechcuch na hárain na bechan an laithalaachge. So van mí bíon rí Ceolach gar únharst andra ling bars a fuúcha na hádasaí. Agus raim mí cruniucha beicid in na hárain a rainésan ach cúteach raim mí cruniucha ar na scéalach gan a bheit ar cúl na hárain, so echtraí na hárain, agus bí na scéalach gan is na hárain a nachguh cálaigh ar na lear nó cruniucha beicid, so ha na hárain sa context fan an deach an cruacha. Metto io quanto querero passer da un tribla peva penso ive passer da un tribla peva penso ive magar martolo dio un carero la lero la lera la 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 are la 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 nasa tonda vale sé project Eospach ha as the project seo agus ha imetach dúich idir bhí gopad cála a sin idir bhí gopad cála bhí sé bhrécht an Vic, Estonia, Finland agus sin hín an uiste dés. Son súla a háist ag mar a ha áran galig cutramach as a cháinsnach gach an dú. sé project idir bhúneach le líder a ha seo agus ha choramid a bhí acin rásach a dhéanú as na cháinsnach gan an hín. Thug sinne uiste dés agus uiste túa. Son fiachan i rota dhéanú a chuideag taich di sinneúne ha sé árain. Chóla sin go rá dúna géirí tíide go dáis chuna sean seo se árain i bhdal agus go bhheile an féineach mena háraine has a cháinsnach cáast nach chuile a sé chopíchanta. Agus mar sin bheit trúdaach an ránsacha a brín i sinne tain, a brín í muinte den áte agus a tuáil sean árain is árainúra, s gan níúsach sin de hinine agus a sin dáchas go dhug sin go me i dúpa na galig agus go dá misneach gan i sinne tain an an núist. A sinne dú anna Helsinki a sinne de ráta deis bhá na chríoch ag idir Finland is Rússia. Sin far a brosect a tachart an an cúmó agus sé áte lé imeach agus fatasa sin ach chástaín a bhí connecha na dúine agus chola sin go háid inad eáine hat é a chusúsa sin agus dúsigh sin mar a ha sin a cáirsnach big boch imeach a thoste dúirst. Sa sin go me cholacha sé seo rút a sin fiochan de dhéanú cuiú. Snúa de searbí san jíideagní fémar pein na péist mar ydach chadí an clán sútín veda gu an neolgin Hyrde di oralio hyrde di sna hi horno moch di at